Meunurot peurasaan lôn kah? Droen lé kiban hom, nyoe lôn ya agam, droen agam cit lé. Watée lôn ingat-ingat lôn sang geutah brat teuteukan aneuk meunyoe meuninggai ma. Nyoe kah? Nyan hana tatu'oh pike. Ilôn teuh lôn timang-timang, ya Allah Tuhanku, sang meunyoe aneuk meuseu ubé-bé siak nyoe. Hah? Ubé siak nyoe meuseu meuninggai geutanyoe hana tapadub na jih. Hah? Na geutu'oh lé mak cara hibur. Tapi meunyoe ubé-bé siak nyoe ubé humu mak. Nyan ilôn sang pansan lôn sang. Hana moh, geutanyoe hana bicara nyan. Hah? Hana bicara. Neuci bayangkan, dalam rantô Aminah sakét, ditemani oleh budak geuh nyan. Lam peurjalanan, lam peurantauan meuninggai wafeuet Siti Aminah. Umu 6 thon. Seudeh that Nabi geutanyoe. Seudeh that. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng hina-hina Nabi nunggu, wajéb tatrom jih. Kon sunat. Meunyoe sunat na sunat muakkad, meunyoe wajéb hana wajéb muakkad. Hah? Adak hana muakkad, tapi muakkad keudroe teuh. Sakét that. Watée dihina-hina Nabi sakét. Ya? Trok bak Nabi dijeuet hina inoe. Ya. Siat 4 thon. Siat ngon Siti Aminah. Meuninggai Siti Aminah, Muhammad nyoe geudidik lé Abdul Muttalib, kakek geuh nyan. Abu Syik. Siat sagai. 2 thon meuninggai. Geulanjutkan geudidik, geupeutimang Muhammad nyoe lé abuwa geuh nyan Abi Thalib, ayah Saidina Ali. Ureuëng kha tokoh di Makkah. Abu Thalib nyoe ureuëng nyang luar biasa membantu perjuangan Rasulullah. Nyan le geuturot lé ureuëng Aceh nyoe. Muhammad, mé perjuangan droeneuh. Hah? Kembangkan agama droeneuh. Lanjutkan perjuanganmu, wahai Muhammad. Siôn ôk droe, siôn bulée droeneuh duroh, hai Muhammad, nyawöng lôn tarohan. Teutapi watée geupakat tamong Islam, teutap geutulak. Peugah lé Abi Thalib, "Laula an ta'ira Quraisyun la aqrartu bihima." Hai Muhammad, seukira kon jeuet keu aéb ureuëng Quraisy, lôn kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Han geutem kheun. Hai abuwa, meunyoe han tem kheun, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," neukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah," mantong. Han geutem kheun. Nyan kheueh geupeutrön ayat, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Engkau, wahai Muhammad, tidak mampu memberi petunjuk kepada orang yang engkau cintai, tetapi Allah yang memberi petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki. Hai cit dia teungku. Nyang keujeuet neukalon pakon na aneuk teungku han item jak beuet. Hah? Pakon na aneuk teungku han item seubayang? Bèk ilèe aneuk teungku, bèk ilèe aneuk ulama, ma aneuk Nabi Nuh han item ék kapai. Hah? Kaya han item ék kapai. Teuma geutanyoe meunoe, nyoe geutanyoe teungku. Nyoe geutanyoe teungku ningan. Neuyue jak beuet aneuk hana. Neuyue seubayang hana. Sapeue hana neuyue? Sabab aneuk agam saboh, buet hana yue, boh hana koh. Ah, brok akai singoh neupeugah treuk, "Peue ma aneuk lôn? Aneuk Nabi Nuh ka hana item ék kapai, ka lheueh geuyue jih han item ék. Geubahu ka ék, han ék, kamoe meu-ék u glé keudeh." Nyoe hana idéh. Tajok peundidikan hana, tajok beuet hana, tajok sikula hana, tapeugah treuk, "Peue ma aneuk lôn, aneuk Nabi Nuh?" Nyan salah. Nyan hana beutôi. Hana beutôi. Jadi Abi Thalib nyoe, meunyoe seutia gobnyan keupada Rasulullah, luar biasa. Tapi nyang geutem kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan keuh le ureuëng geutanyoe tu. Le, ya ceh. Nyang bék, hai, na asyhadu an la ilaha illallah. Nyang bék tapakat jak beuet. Nyang bék tapakat seumayang. Meunyoe khanduri hana masalah. Ka pulang ka geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe bak ibadat teusi-teusi, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Nyang ureuëng tanyoe Aceh. Hah? Insya Allah, Teungku, siuroe peuet pat bak khanduri mulod, siap. Kalau kieng kan, payah tubôk ruhuem lom. Hah? Luweue nyang lumphoi 36, luweue kolor 36 ubeut. Payah blok online, payah eu ju luweue nyang pakai lé bulée. Meuri ju, pruet ju pingkam kutée meunyoe ka itamong beuleue mulod. Hah? Buieng ju ureuëng. Teungeut sirajak teungeut. Insya Allah, nyang bék tapakat jak beuet. Hana peue tapakat jak beuet. Tapi meunyoe bak khanduri, insya Allah. Ka beureh. Cit ka beureh laju, dumpeue beureh. Peugét kan dumpeue laju. Meunyoe tapakat jak beuet, laju teusi-si. Nyoe pakat meuratéb ramé ureuëng. Nyoe na cara zikir. Kuk ramé, peue lom na awak inong. Hah? Awak inong duek rakeue. Nyan ramé lom. Hah? Kon tijai ju. Hah? Cai that-that. Ban tapakat jak beuet ka hana ureuëng. Hai lôn neupeugah kon salah meuratéb, kon salah zikir, Teungku. Nyang utama al-ilmu imamul amal. Nyan nyang beuteupeue lé droen. Droen syukur nan kuedi. Nampak beuet. Al-ilmu imamul amal. Iéleumé nyoe imum amal. Wal amal tabi'uhu. Amai diikot iéleumé. Beuet ilée. Bék beuet sabe-sabe pih hana meuratéb. Itu ka mada ngon beuet. Seubayang-seubayang hana itu, ka beuet-beuet mantong. Nyang pih na cit. Hai ka trok tingkat manyang, nyang kan ka reutak nyoe ka hakikat, han tateupeue hakikat. Nyang ka manyang that cara beuet, hai ka jeuet seubayang meunoe. Hah? Kleb ka lheueh. Ha. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nyan seumayang droeneuh ureuëng syariat. Kamoe nyoe ka trok bak hakikat hana lé. Putra hakikat, hakikat pungo. Ka trok hakikat, kamoe hakikat pu, hakikat pungo. Hah? Nyang paleng makrifah, nyang paleng hakikat, nyang paleng makrifah, hana sanggob meunandingi Rasulullah. Rasulullah neuseumayang hana lagée nyan. Ka trok bak nyoe manda duek keu ubaran, kleb-kleb ka lheueh seumayang. Dai teurimong lé ureuëng nunggu. Galak ureuëng dikot peumahaman nyan. Hah? Nyan wali majzum, mali majnun kon majzum. Pu majdu, pu majzub, pu takheun, ka tuwoe lôn. Majzub, wali nyan. Ityoe na ureuëng-ureuëng mumang ka jeuet keu wali. Nyang keu ureuëng dewa cek, neuk manyak meukurab jih. Hah? Maken tapeubat han puléh-puléh, nyang galak jih sie manok, jih meukurab, jih meuglum, beudôh nyoe meukaôi. Aulia Allah tapeugah. Hah? Pane na meunan jeuet keu aulia, Teungku? Baik peungeut geutanyoe. Hah? Baik peungeut. Ilong lôn peugah sigoe treuk, ilong kon anti zikir, kon anti meuratéb. Galak lôn meuratéb. Cuma meuratéb beubeutôi, beuroh-roh. Bék tabalap. Nyoe nampu solét. Geupeugah teuka zuk, engkoi di ka zuk geupeugah. Putra zuk min ngon man han geutu'oh beda. Meutuléh ali geubaca ala. Mungken zuk. Hah? Nyoe ka itamong aulia bak nyan, aulia tujoh. Pane aulia tujoh, nyang burông tujoh ka itamong. Maka bèk barang kahon. Maka peureulèe ileumèe. Tapi beuna cit zikir. Hah? Na, engkoi di. Kau tengok. Tengok beuna zikir cit. Han, beuna meuratéb beuroh-roh. Watèe tameuratéb nyan beuet tauhid bak engkoi di. Toh nyang tapeunafi, toh nyang tapeuisbat. Kan? Beumeurôh, takheun la ilaha illallah, peue makna? Beumuphom makna. Nyoe hana tateupeue tanyoe. Hana lôn-lôn nyang meuratéb. Hana lôn-lôn. Pane na meunan nyoe. Ka. Jadi Abdul Muthalib merupakan abua Rasulullah yang paling setia kepada Rasulullah. Nyan, han jeuet teupeh. Ada ureuëng di Aceh lagée nyan cit. Meunyoe jameun-jameun leubeh brat lom ureuëng di Aceh. Kiban nyang kheun teungku. Treun u blang, jak u blang, jak u laôt. Nyan bak teungku mandum. Peukawen aneuk bak teungku. Boh nan aneuk urusan teungku. Peugila tanoh, peutreun aneuk urusan teungku. Lumpu bak teungku. Cit lagée nyan jih. Dumpeue bak teungku. Ma inoe lheueh tanyong nan bak geutanyoe, hai pakai. Nah, iboh nan jih beurôh nan droe bacut. Beurôh nan yah bacut. Nah, ikombinasi. Beumeuarab. Watée ban-ban Walid Muhiban jak beuet u Samalanga. Watée geuwoe iboh nan aneuk. Aléh göt geuboh. Di ma ngon yah beurôh nan jih bacut. Beurôh nan yah bacut iboh Sirjan. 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 Na roh mak, nan itamong nan mak, itamong nan yah, basa Arab, kombinasi. Sirjan, Sirjanon. Han jeuet jibeuet nyan, geupeugah lé Walid Muhiban, "Hai neuboh nan jeuet, tapi arti jih nyan ék leumo tho." Bék meunan. Bék meunan. Tanyong bak teungku, lheueh tatanyong, tapatéh. Dan boh-boh nan aneuk nyan, nyan tugaih geutanyoe, Teungku. Haqqul walidi 'alal waladi ayyuhsina ismahu wa adabahu. Hak sidroe yah teuhadab aneuk, boh nan aneuk beugöt. Nyan, boh nan aneuk beugöt. Abdurrahman nan, Abdurrahim, Abdullah, Muhammad, Syu'aib. Na nan ureuëng Syu'aib mantong. Syafi'i, Syama'un. Nah. Nyan kira na. Nyang inong Ruqayyah, Fatimah, Aisyah, Rabi'ah. Na Rabi'ah mantong. Pat, beudôh, ureuëng kalon nyang teuh. Bék ureuëng tuha, nyang muda-muda, na. Hah? Hana. Ilong keu masjid teungoh lôn mita-mita, ada barô keudua nyang na Rabi'ah. Nyoe hana, hana jadi. Hai Rabi'ah nyan potret wanita salihah. Nyang ureuëng inong paleng saleh, Rabi'ah Adawiyah. Oh. Inong, awak inong teuh kon saleh, mumang. Jadi beutateu'oh, beutabeda antara saleh ngon kon saleh. Ureuëng geupike saleh nyang teupat. Hana eu wie uneun, hana kheun keu gob. Kon hai toh kheun, ngon i. Beutateu'oh beda, toh saleh, toh teunginggi. Nyan kon saleh teunginggi jih. Ka saleh geutanyoe. Nyan pih hék di ureuëng di Aceh, Teungku. Beuneuteupeue, beuneuturi, nyoe tupée nyoe ka, peue takheun, ka ragoe. Ka ragoe peugah tapée keu. Tapée. Ka ragoe, tupée, ragoe cit. Tupée ka jinak. Enteuk rhot tupée com u, na 30 mètè manyang u. Pham rhot. Tacok tapeuduek bak sapai geutanyoe. Hai plueng-plueng. Idong nyoe ka ragoe. Ka idong lam yah talim nyang dong amai. Binatang kleuet han taiplueng. Nyan hana iplueng lé ka idong. Tapeugah-peugah lom, "Alhamdulillah, lam yah talim nyang lôn amai ka idong neubi lé Allah." Tupée 30 mètè manyang rhot com u keunoe, idong bak sapai. Idong tagrok-grok galak teuh. Nyang ka kalon nyan, ikah ka teuh mafai. Ilong teuh geupulang lé Teungku Idi, lôn amai aju teuh ka idong. Na 15 minèt, ka puléh mumang tipée nyan. Itoh iek teuh ulée teuh crun igroe com bak kayèe lom. Rupanya bunoe kon ragoe, kon jinak mumang. Nyang beutôi beda lôn. Ya? Ya, beutôi beda. Sabab tamita ureueng inong nyang saleh, hai apa meutuwah, lagèe tamita a putéh sayeuep. Hana peue tamita. Payah that na, meuseuke tareumpok, boh maken tupai kap, boh kuyun tupai yue. Nan eu ron boh kuyun yue tupai. Hana, jareueng na, meunyoe na nyan keuh roh tupai mumang. Payah that na ureueng inong nyang saleh. Payah. Teuma saleh meunurot nyan, Allah Subhanahu Wa Taala neubi judoh, jodoh keu geutanyoe, judoh keu meunurot geutanyoe. Bèk pi geutanyoe tamita sidroe ureueng inong, 15 syarat, 15 syarat beuna bak jih. Tamita neubatèe cien beuna 15 macam khasiet, hana nyan. Hah? Hana. Hah? Nyoe nyang seumaloe ladôm ureueng tanyoe hidayah nyang mungken kawin. Geumita nyoe ureueng inong beuumu 14 thon. Beukai seumeubeuet mahli. Beutari jih. Beulahé malam Jumat buleuen puasa. Beuaneuk inong saboh. Bintang beupaih ngon jih. Ka bèrèh meurumpok dikeudi. Nyang umu 14 thon beuka tamat seumeubeuet mahli pane tacok. Nyang kon sakét geutanyoe. Eu bintang. Ka cocok. Geutanyoe buat bintang kiban, cocok nyan. Nyan, meuri laén nyan. Nyan meunyoe meukawen dua, ha? Bai kalon bintang, oh, men teulaga di atas bukit. Teulaga di atas bukit. Hai na, na mon ateueh bukét meu-ie. Man ateueh bukét, mak pucak bukét, jareueng na mon sinan. Na ie sinan, oh, nyan kaya iju. Hah? Nyan kaya iju. Ka cocok bintang dua. Oh, lheueh cocok bintang dua, ya kalon. Ngon mak tuan kiban, nyoe ngon mak tuan hampa. Hah? Ngon kak ipar pih hana pat. Nyan meunyoe lagèe nyan geutanyoe ureueng agam mita dara barô nungku. Nyang kiamat donya han meurumpok. Hana meunan. Hah? Hana meunan. Oh, watèe tapeukhém, ikhém ka jeuet. Bèk watèe ikhém lagèe iklik nyan bèk cit. Hah? Nyoe kon nyoe bèk teusinggung nyang gohlom meukawen. Atai geutanyoe ureueng agam nyoe ka umu lewat 35 gohlom teumeukawen, nyan lagèe tatulak moto geuléng, teuhék bak tatulak. Keunong han keunong, basa Indonesia, kena tidak kena. Hah? Keunong han keunong, bak paih rot nyoe hana paih rot déh. Nyan payah talôh rot beuna. Nyang keusigoe-goe nyoe talôh rot bak kaca rayeuk, bak ceureumen rayeuk. Bèk neulôh rot bak panyöt seurungkeng, na tinggai panyöt seurungkeng nyan mon. Nyoe talôh rot bak panyöt seurungkeng, geutanyoe pih jeuet. Tapi na bibi tu ubé sapai raya. Hah? Neuci lôh rot bak panyöt seurungkeng, aneuk miet geutanyoe inoe hai turi panyöt seurungkeng, kan? Inoe kan até ceumeulo jameun kan panyöt seurungkeng. Ban ta-eu sapai rayeuk, tumbon ku hai. Hai kiban han tumbon teuma. Lôh rot cit geutanyoe ureueng agam. Bèk tasyarat bak ureueng inong beumeunoe beumeudeh, itu hana meusapeue pih. Itu igoe barô taseukat, 15 uroe sigoe nyan pih ngon tapéh u taseukat igoe. Ya? Tapi bakong Aceh, eh? Bèk ilèe ureueng inong teumumang teubiet bakong Aceh, jamok mumang ngon asap bakong Aceh. Eh? Eh? Taéh tu tapeugah tu sabe gom roe, sabe paleng. Eh? Ruwong ibi, hai kiban hai ibi, antai toe babah nyang teuh lagèe bèe keunteuk, lagèe bèe punggong. Hoi teuh. Hah? Jaga. Ka. Tugas yah teuhadab aneuk, boh nan aneuk nyang göt. Ka. Muhammad, beutrok-trok dah hai. Muhammad, Ali. Nanti ni si meunyoe niat umrah, meusti buleuen puasa niat umrah. Umrah ka umroh. Ureueng-ureueng Aceh ka umroh. Pajoh kuah sangkeue umroh, umroh. Tadeungoe pih. Solat. Peue solat, solat? Salat. Oh, Aceh grob kubah tadroe cok dagop. Tadeungoe pih. Ka solat, ka umroh. Bang tatampa sigoe. Salat, umrah. Nanti tatanyong nan bak aneuk miet nyan. Madinah mangat that, meunyoe buleuen puasa. Tateubiet dari maktab, ban tatijak nyan meunyoe na tatijik silop, nyoe tah tima lé aneuk miet nyan, imat bak jaroe ipeutamong lam Masjid Nabawi nyan, ka na makanan numpu. Nanti tanyong, "Masmuk?" "Hamzah." "Masmuk?" "Muhammad." "Masmuk?" "Ali." "Masmuk?" "Harun." Musa, Lagée nyan nan, ente tanyong nan bak tanyong soe nan, Joko Hondoko, Hongkrodo. Ya. Beuna nan nyang gét, Bulkaini. Ya. Hah? Ya. Boh na nyang gét. Beuna makna. Hah? Ai Joko nyan na makna, itu hana teupeu. Na nyang bak ureuëng Jawa muphom arti Joko. Hai tanyoe, hai tanyoe keunan cit, ilong nyang na cocok nan ureuëng tanyoe Aceh. Jameun keunan, sikhom. Keunan ureuëng inong? Ha, cuda khom. Keupeue meunan geuboh nan, nan, nyan. Nyang putéh-putéh nek gapeue geuboh nan. Ha? Ya ureuëng jameun. Nyang bèk lé meunan. Boh nan beutrok hôi. Muhammad, Muhammad, bèk tahôi zaman. Hah? Itu bak na tamah-tamah ujong nyang beureuloh. Bak lôn ideh na soe nan. Isuman boh glu. Ka Usman mantong keupeue boh glu. Pernah kamu tamah-tamah lom. Hah? Soe nan ni? Hah? Apa Ali, Ali pu, Ali Ceurapai. Keupeue Ceurapai? Ali mantong, Ali Ceurapai. Bèk tamah-tamah Ali. Nyang keu malo nyoe. Hah? Ilong ho nyang lôn pato na lôn peugah tak ngon uroe nyoe ilong hana empat lôn. Meuseu Muhammad tahôi Ahmad. Hah? Walaupun hana göt, tapi na Ahmad. Muhammad. Nyoe nyang hai lôn pike nan teupeu. Zulkifli tahôi Dun, kiban cara jeuet keu Dun. Zulkifli. Kiban nan tahôi Bang Dun. Kiban cara dari Zulkifli teubiet Dun. Muhammadan. Hah? Tahôi Teungku Dan meuseu. Na Dan, na tupèh bacut. Tapi Zulkifli, Zul saboh, Kifli saboh. Harat iteubiet Dun. Kiban cara nyan. Geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng reuloh, apa, susunan kalimat bahasa Arab. Kok parah geutanyoe Aceh nyoe. Tapi göt ureuëng tanyoe Aceh, meunyoe keunan Nabi hana maén-maén. Eh? Teutap Nabi Zulkifli, Nabi Ibrahim. Eh? Meunyoe keu aneuk droe keu pane, meunyoe keu ngon droe keu Ibrahim, si Bram dah hôi. Eh? Zulkifli kan Zulkifli, Jack. Zakaria, Jack, Bang Jack. Tapi meunyoe keu Nabi hana ureuëng teujeuet keu lagée nyan, teutap Nabi Zakaria. Eh? Ha, tapi meunyoe keu aneuk droe nyan keu Hana ureuëng Aceh nyang geukheun keu Nabi Zulkifli, Nabi Dun. Hana. Dan meunyoe na tampa. Eh? Tampa. Jadi, boh nan aneuk nyang gét. Ha? Wa ayyusina ismahu wa adabahu. Peurunoe adab keu aneuk. Nyan hai mi meutuwah. Meunyoe na jak ulang lam dayah, ka jitu'oh keudroe adab. Kon meuri meuseu aneuk na jok u dayah, antai woe ka meuri kan, nyang madrasah icôm jaroe nyoe, icôm bak-bak tuot nyoe, ka nyoe. Nah, leumah meunyoe ka ijak u dayah pi jih, hai tijeuet com jaroe mak, ya, itu sujud keu manusia. Nyan lôn neujok dayah pungo jih, dayah Wahabi neujok. Nyan cit hana. Bèk neujok. Bak dayah Wahabi han jeuet. Com tuot han jeuet. Nyan seumah. Sujud ipeugah. Hah? Lagèe han jeuet hormat bendera Wahabi ka han jeuet. Pada sang saka merah putih. Hormat! Syirik. Meutikui bak madrasah pih han jeuet, syirik. Hai Wahabi pungo! Hai Wahabi pungo, meunyoe ka peugah bak madrasah meutikui nyan ka peugah sujud, nyang keubeue na ureueng seumula padé mandum geusujud. Mandum meurukuk, peue ni man, ka han jeuet pajoh padé, padé nyan han jeuet padé, padé ka jeuet keu makbud. Padé nyan ka jeuet keu Tuhan awak nyoe, kiban tapajoh. Kan maka lôn peugah ulèe. Ai lôn pike, lhèe pakon meukilah utak. Sang ileumèe ata ujong lam luweue, sang panyang ujong lam luweue ngon ileumèe sang. Meunyoe hareuem, oh, meudaca ngon mak, meudaca ngon gurèe, meutikui lagèe nyan. Ipeugah nyan tasujud. Rukuk. Berarti ubena ureueng nyang pula padé mandum rukuk. Kiban cara bèk rukuk meunoe. Geubot, eh? Beumeubot u likot nyan cara seumula. Nyan padé hana syirik. Ya, tapajoh padé-padé nyang hana syirik. Nyang hana syirik ureuëng. Na adab, peurunoe adab keu aneuk. Hai nyak, nyoe mak keuh. Itu nyang beubrat that keu mak teungku. Lhée kali, lhée kali leubeh brat keu mak keutimbang keu dua anggôi dia. Lhée kali, lhée goe teungku. Maka lôn peugah bak droe nyang gohlom-gohlom meukawen. Idhin mak. Nyoe nyang gohlom meukawen, nyang ka keukiban peugot. Watée neuneuk meukawen, mak neubeuridha that. Neupeugah bak calon dara barô neuh, "Ilôn na intan permata yang tidak bisa diganggu oleh siapa pun. Meunyoe ék katueng mak lôn, jadeh ka. Meunyoe hana, Allah, boh, nyang kaya Nabi geumaséh. Hana nanggroe nyoe, na nanggroe jih. Nyang peunteng peue dan ma, meunyoe le péng, peue susah." Bak ureuëng inong kan, jameun nyoe ka hana geupike. Meunyoe ka bak até, ka cocok peulom dakira, beuthat beucapi, beuthat beubingkeng, asai le péng gadôh tuha, peue peugah. Hah? Geutanyoe mak teuh adék meutuwah. Bék bak ngon neuk teumanyong. Hah? Dan meukawen. Meunyoe meukawen, dan musyawarah ngon ureuëng ka lheueh meukawen. Bék musyawarah meukawen ngon ureuëng éh meunasah. Na 10 na éh meunasah, meupakat teuk kiban. Nyan ibi bak sijuek aju, bék ka meukawen, bék ka meukawen. Hana ka eu, nyang lheueh meukawen habéh péng, habéh mangat tapi rukok keudroe nyoe, nyang ka eu kayue bloe nyoe, ka pampers ka nyoe, ka jih, hana mudah teupeu pih. Iji pane ibi teuma, bak meukawen ka gadôh ngon. Tinggai sikureueng treuk. Peulom tinggai lhée treuk, nyan cuma habéh. Hana beuna. Ih, geutanyoe ureuëng agam, watée meukeuluwarga ka cocok, ta-istikharah, tapeugah bak mak, teuleumbu isa ilée beurestu mak. Kon hanya meukawen, jak u haji nyan beuseunang até ureuëng chik. Jak u haji nyan ka wajéb bagi geutanyoe nyang ka mampu. Tapi watée taneuk jak u haji nyan geuyue lakée idhin bak mak. Jak muprang lakée idhin bak mak. Nyang meunan jih ureuëng Aceh meukawen jameun. Hah? Jameun hana meunan-meunan. Hah? Geujak eu, geujak ba danub. Hana roh geutanyoe, peutunyok mantong. Di ureuëng inong pih hana nyan. Watée geutanyong lé mak, lé ureuëng chik kiban. Ilôn kiban kheun ayah, kiban kheun mak. Uroe nyoe, ban geupeutunyok lé mak, "Mak, ini bukannya zaman Siti Nurbaya." Peue cit Siti Nur ember inoe. Hana lé tataslim. Meunyoe aneuk nyang saleh, nyan, ya inong na jak beuet nyoe. Nah, ha, nyan awak nyoe muphom ka jak beuet. Cukôp that nyoe na iwoe nyang lari dayah, awak inong. Na nyang woe nyoe. Hana. Hanjeuet tapeupanyang peugah, nyoe na tapeugah keu awak nyoe. Nyan. Jadi, tugaih geutanyoe tabi adab keu aneuk. Bi adab. Peurunoe adab keu aneuk. Nyoe ngon ayah kiban, ngon mak kiban, ngon gurée kiban, bék kreueh bangkeueng beulikot, ngon bah likot. Nyoe kreueh bangkeueng bah likot igrôp-grôp. Eh? Igrôp-grôp bina pisang duroh mandum, tinggai isi sagai, boh ka duroh. Wa ay yuzawwijahu in adraka. Beukawen aneuk apabila ka trok masa meukawen. Nyan hai mi meutuwah. Lam dayah, umum jih dayah Aceh, pre bak nisfu Syakban. Ataupun 5 ataupun 10 uroe gohlom itamong buleuen Ramadan. Beurangkat lom u dayah bak 10 uroe raya, ataupun bak 15 uroe raya. Nyan neukalon si agam droeneuh. Ka 10 thon ibeue. Hah? Iéh lam kama hana ibalek-balek lom u dayah. Hana ka balek u dayah, hana neueu ka ibalek u dayah, teungoh ibalek-balek lam kama. Nyang peutama geutanyoe ureuëng agam, yah itegur. Hanya ka jeuet balek peue lom. Rupanya lheueh takheun balek geutanyoe sigoe, 18 goe jih balek-balek. Hah? Nyang ka jeuet peugah bak mak ai. Sang lôn peugah hana mampan, tapi peugah gata. Mak geutanyoe kan rata-rata kan leubeh teubuka ngon mak teuh ka. Geutanyoe agam ka lagée nyan. Adak inong lagée nyan cit. Leubeh open ngon mak teuh. Hah? Nyan neujak droeneuh nyan hai kadang sakét. Neupeutimang ié. Neubot ié u dalam lam kama. Hah? Neubot bu. Hah? Geujingeuk lé. Antée jingeuk kan, kan mé hana pajoh. Hanya hana kajép ié lagée nyoe, hana ipajoh bu goe sinyak. Ijaweueb lé aneuk agam nyoe, "Hai mak, lôn deuk kon keu bu, grah kon keu ié." Nyan beumuphom geutanyoe. Bèk tatanyong, "Teuma peue lôn peugah ié susu nyak? Lheueh bloe bu si kaméng." Hai kai peugah deuk kon keu bu, grah kon keu ié mantong geutanyong. Nyan beumuphom, beumuphom geutanyoe. Beumuphom, nyoe teuka jeuet keu ureueng chik, beumuphom. Beuluwah, meuhuyat ôn kayèe beumuphom cicém, teuséh teukhém beumuphom makna. Hah? Nyoe ka hék meuhuyat ôn kayèe hana muphom cicém geutanyoe. Taeu kadang cicém raya ulèe watèe. Hah? Habéh bak jambèe. Nya, meunan cit inong nunggu. Umu ka 18, ka 22 umu. Hah? Hana ibalek-balek, hana ijak lé u dayah. Hah? Nyang na nyoe tanyoe saboh bak jaroe. Hah? Ya, daeu lé jih. Hah? Bak ulèe, ya, peurangko dua iboh. Ka itipék koyok. Nyan lagèe haba nyan cit kamoe wét-wét inan, kamoe balek-balek sapeue hai. Hah? Pakon hana kubalek, ilôn mak wen ikheun. Nyan meunyoe ka ikheun wen bèk lén peudeungoe, bèk lén peusingoh. Kumah ni ipuplueng panggang singoh di tajok tanyoe. Ka jeuet peukawen laju nungku. Peukawen. Meunyoe cocok lagèe Rasulullah, Rasulullah umu 25 neumeukawen. Hai, tanyoe lagèe nyan cit, teuma ilôn hana cit, ilôn umu 33 barô meukawen. Lôn preh-preh merdeka deh. Oh, lheueh lôn meukawen teulah lôn keu lé deh, oh, men. Indah that lagoe meukawen teulah lôn teulat. Bèk neupike keu jih, kon keu nyan ilôn teulah lôn, kon bah salah nyan. Teulah lôn teulat meukawen aneuk gohlom malem. Nyan nyang teulah. Hah? Hai nyoe umu 33. Peue nyang, hah? Aneuk barô 21, 21 thon. 22 thon barô umu. Gohlom malem, ka teulat meukawen. Ya, ka teulat. Nyang keujeuet, adék-adék lôn ka jeuet. Hai meunyoe brat lom ikot Rasulullah, hana peue-peue jeuet cit. Neumita aju nyang umu 40 sidroe. Nyan terot nan ka hana Rasulullah. Nyan ureueng tanyoe agam. Hana peue-peue lom. Keuluwarga aju. Umu 25 Rasulullah neumeukawen ngon Siti Khadijah. Khadijah nyoe kon ureueng inong meunan-meunan nungku. Hartawan, bangsawan, kaya luar biasa. Luar biasa kaya Khadijah. Milioner, konglomerat. Hana bank konvensional watèe nyan, maju cit. Nyoe ka na nyang pungo lom, ka lakèe peutamong bank kafé lom keunoe. Nyang talét nyan bèk na, nyang ka ilakèe peutamong ngon bank kafé lom. Ka leumat that piep mom kafé. Nyoe ka leupah miet piep dat kafé nyoe ka lagèe nyoe ureueng leupah baron. Nyan ku. Geutanyoe ureueng Islam, geutanyoe tokoh leubeh-leubeh teungku, bèk leupah-leupah that piep dat gob. Meunyoe teuga that tapiep dat gob, meusapeue han jeuet tapeugah lé singoh. Meupeugah baron. Han jeuet barangkaho. Nyoe hanjan ipeudiyueng lagèe peutaba bu kureueng deuk bak geutanyoe. Heh? Kan meukrak bu tapajoh, bu beulangong tamamoh. Meunyoe leupah tapiep dat gob, nyoe keumah teuh. Nyan adék-adék lôn nyang teungoh beuet. Bèk barangkaho. Bèk barangkaho. Heh? Meusapeue han jipeugah lé, ban tapeugah ulak aju. Tinggai, ya mandum, ya, ya, ya. Beutôi mandum, beutôi mandum. Beutôi mandum. Khadijah nyoe hai mi meutuwah luar biasa kaya. Deb na kaya Khadijah. Sang di lam pineung nyoe hana ureueng. Hana. Hana sidroe ureueng inong di Aceh, di Banda Aceh, sang dak lam pineung hana. Inoe hana sang. Seupeursiplôh tanoh nyang na di Makkah milék Khadijah. Na ureuëng. Soe na lam bineung? Meunyoe na ilôn adak umu 70 pih jeuet cit. Nah, seupeursiploh tanoh nyang na di Makkah ata Khadijah, Teungku. Ya rumoh Siti Khadijah inoe lé Wahabi nyang ka ipeugét teumpat toh ié. Ya, Waidi kan? Rumoh Siti Khadijah. Perluasan meuseujid kan, meuseujid ipeuluwah, WC ipeugét lé Wahabi ya. Gata awaknyan. Sunnah. Sunnah ma keuh. WC ipeugét bak rumoh Siti Khadijah. Keu kuburan Nabi neuk sungket. Hah? Nyang beda geutanyoe ngon Khadijah kiban? Ya? Sakét, Rasulullah neuwoe. Watée neuwoe, mungken neuwoe dari jiôh. Begitu Rasulullah woe, Siti Khadijah neubeudôh, neuhoreumat suami. Nyan hai mi. Nyan adék-adék lôn nyang keuneuk meukawen, nyang inong. Lagée nyan jih, watée trok woe linto, watée ka geuwoe linto, beudôh takzim. Heh? Nyan hana meucéh nyan, adak ka tuha lagée nyan cit. Heh? Ka tuha geutanyoe ka nenek-nenek, ka kakek-kakek, lagée nyan cit adak nenek watée geuwoe nyan. Geutanyoe ka meunan, geutanyoe phon-phon lagée nyan cit teupeh. Nyang ban-ban meukawen, ipajoh, ipakat pajoh bu lé ngon bak warong Hasan, hana jih ngon adék. Hah? Preh. Sampai meugapah kuah-kuah. Kulom kuah leumak geutanyoe Aceh Rayeuk. Hai kuah leumak geutanyoe Aceh Rayeuk nyoe, jaroe teuma hana paih lhèe uroe mantong kuneng. Hai lôn ureueng Aceh Rayeuk lôn tu'oh. Nyoe ka, lhèe uroe mantong kuneng jaroe, nyang ban kuah leumak. Pajoh bu ngon cok dek, ngon cok abang. Nyan siat sagai. Nyan na dua boh aneuk, ka laén ceurita lé. Teulat di ureueng inong pih lagèe nyan, teulat woe linto, meuseujid deungon dakwah lagèe nyoe. Poh 0.30 trok, tok-tok pintoe. Pat neupeuduek, pat neupeuduek kunci. Neuraba sinan ka neu-eu inoe hak barô neuwoe. Nyang kai teuh. Itanyong pih lagèe nyan cit. Hah? Watèe tanyong lé peurumoh teuh, "Intan teuh abang neupeuduek beuleukat adang, beuleukat adang, le lampu mangkang geuitam lom." Ka eu sinan, mata keulagak jumoh keu mantong. Nyan ban cara marit ngon peurumoh. Tapi nyoe ngon gob, cukôp mamèh cara adék piôh, ha. Aléh pajan trok, ha. Nyan ban ngon gob. Ideungoe lé ureueng laén, "Oh, men, ya Allah, cukôp mamèh nari." Adak meulagèe nyan meurumpok meulintèe teuh, seunang até teuh. Padahai ngon gob nyan. Tapi antée ngon peurumoh droe, cara marit ngon peurumoh droe, ngon linto droe, lagèe leumo rot ôn iboh. Dan deungoe geupeugah lé ureueng tuha, tutoe keuh, narit keuh, haba keuh, lagèe leumo rot ôn iboh. Greng keuh. Lagèe honda brok busi, kuta busi, bram su. Bèk meunan ku. Beuseuya seukata, beulagèe gluet, glueh ceugot ôn kayèe muda, teuséhé-séhé, teuséhé-séhé dua ngon peurumoh, ngon linto, walaupun ka nenek-nenek. Hah? Walaupun ka nenek-nenek. Khadijah neubeudôh, neuhoreumat, neutakzim Rasulullah. Neuéh lah Rasulullah teutidur dalam pangkuan Siti Khadijah. Hah? Lam leumueng dara barô geudeungoe. Itanyong na lagèe nyan. Itanyong na lagèe nyan ngon peurumoh teuh. Pat! Boh pané salah droe di itanyong. Itanyong pi beupeurumoh itanyong wanita karir. Ikeurija bak bank, ijak poh 6.30, iwoe poh 6.30, nyang ka teungeut ni. Pané taleumpok éh tiep haji. Salah droe teuh. Salah droe teuh, tanyoe cit ka mangat. Geutanyoe ureueng agam wéh-wéh teuh gadôh wawa tu'ôt. Geutanyoe ureueng agam beuna hareuga diri bacut. Nyang lôn peugah ureueng agam meukawen. Hah? Beuna hareuga diri, beuna péng. Bèk ta-eu dompet tinggai. Apa, dompet tubai that, di dalam kliping koran. Hah? Bèk. Beuna. Nyan beuna wibawa ngon ureuëng inong. Beujeuet buet jaroe. Nyang keu tajak sikula nyoe, bék that takarat sikula nyang jeuet keu PNS. Mandum jak sikula beujeuet keu PNS, han sép buet. Walaupun ijanji 1 juta lapangan kerja. Pane 1 juta lapangan kerja, geutanyoe keureuja watée-watée. Meunan. Ka. Takzim Siti Khadijah keu Rasulullah. Itanyoe lagée nyan cit. Beuseuia seukata. Teungeut Rasulullah dalam leumueng Khadijah. Lam teungeut Rasulullah nyoe, Siti Khadijah teumon. Rhot ié mata Khadijah, rhot ateueh pipi Rasulullah, sehingga Rasulullah jaga. Pakon teumo Khadijah? Na sesuatu nyang neupike lé Khadijah tu. Bak watée jaga Rasulullah, neukheun lé Rasulullah bak Khadijah, "Khadijah, pakon droeneuh mo? Peue meunyeusal droeneuh meukawen ngon lôn? Khadijah, dilée droen ureuëng hartawan, dinoe droen ka gasien. Dilée droen ureuëng terpandang, ngon meukawen ngon lôn, droen ka dihina, ka dicaci lé kawöm neuh. Peue droen meunyeusal neumeukawen ngon lôn, Khadijah?" Neujaweueb lé Khadijah, "Ya Rasulullah, kon nyan nyang lôn mo. Lôn meurasa bahagia, lôn meurasa seunang, lôn meurasa terpandang lôn, lôn meukawen ngon droe. Tapi nyang membuat lôn meunangis, nyang rhot-rhot ié mata lôn, lôn pike, lôn sang leubeh awai lôn meuhadab Allah keutimbang droe. Nyang lôn sayangkan, hana sapeue na nyang lôn seusalkan, hana lé hareuta lôn nyang jeuet lôn sumbang keu droeneuh untuk peujuangan, peujuangkan agama droeneuh, ya Rasulullah." Nyan nyang teumo Khadijah. Ka abéh hareuta. Ka abéh hareuta hana lé peue keuneuk jok keu Rasulullah. Nyan teumo geuh. Nyan teumo. Ka? Ék na Khadijah lagée geutanyoe? Payah. Itu tiep tameuseudeukah payah tasom ilée. Keumbali keu ureuëng agam. Kriteria peurumoh droeneuh. Bék teuh neuneuk jok keu mak neuh. Ho nyang lôn jak lôn peugah tanyoe, payah tamong lam kama manoe, peuduek péng iyup kaso, iyup sabon, peugah bak mak, "Mak, ilôn lôn neuk jak keureuja." Kadang mak woe treuk, itrok moto leuho. Nak lôn keubah péng 500 ribée lam kama manoe iyup sabon, neucok jih. Sabab ban taneuk jok ikeue peurumoh teuh, aneuk neuh mata lagée aneuk mata udeueng, teubiet neuh mata. Nyang ka na cit peurumoh lagée nyan. Na, kiban hana. Ilôn teungku pane peugah ata hana-hana. Nyang tapeugah nyang ada-ada saja. Hah? Na nyang ka hana. Jak laén laju muka-muka aju. Hah? Bai eu tajok keu mak teuh. Meunyoe nyan meurumpok inong teungku meutuwah, taneuk jok keu mak teuh, payah tapeuduek lam kama manoe iyup-iyup nyan. Meunyoe neutanyong bak lôn, hana inong tan keudeh. Peue masalah teuma? Hah? Lheueh teumeukawen ya keu peurumoh. Meunyoe ya keu peurumoh bèk meukawen. Oh, meunafsu, cok ka pho pasoe lam kèh luweue. Hah? Leumboi sama tu. Leumboi sama tu. Jadi ka Khadijah, kembali Khadijah. Neukheun lé Khadijah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, hana lé hareuta lôn. Watèe meuninggai lôn, kadang-kadang tuleueng lôn, ôk lôn jeuet neupakèk tuleueng lôn keu jeumbatan untuk nyak jeuet geuseuberangi teuntra droeneuh nyang dalam rangka jak mé agama droeneuh. Neukueh kubu lôn, neucok tuleueng lôn, neupeugöt keu titi nyak jeuet geujak teuntra sahabat droeneuh jak mé agama Allah." Nyan neukheun lé Siti Khadijah. Maka payah that, Teungku. Siti Khadijah peumalu. Neukheun bak putri teucinta Siti Fatimah, "Aneuk, nyoe mak ka hana treb lé, aneuk. Lôn woe bak Allah." Hah? Gasien that-that. Hai mi meutuwah, lam sakét Siti Khadijah, ka sakét keuneuk wafeuet. Hana meuseuhelai kain pun di dalam leumari. Nyang na tok saboh bajée bak tuboh Khadijah, kondisi Siti Khadijah ka sakét, bajée nyan meutempé 83 pat tempelan. Na ureuëng inong tanyoe lagée nyan? Hana barang. Peurumoh lôn hana. Hah? Ilôn watée musibah tutong rumoh baroesa, ubena isampôh mandum. Nyang na tinggai pakaian, pakaian bak rumoh, bak tuboh peurumoh lôn. Tapi lé nyan meu-u ureuëng jok. Hah? Na nyang ikirém i Malaysia, na nyang ikirém i Jakarta. Ka na saboh mari lom bajée. Hah? Seudeh cit. Watée deungoe ceurita lagée nyoe lah. Kiban lôn peugah bak droeneuh. Malée teuh. Lôn malée lôn. Malée teuh ngon Siti Khadijah. Malée teuh ngon Rasulullah. Peue na peujuangan geutanyoe. Tak seumeubeuet jok seudeukah lé gob. Lheueh ceuramah neujok seudeukah keu lôn. Lôn peutreun aneuk gob neujok seudeukah keu lôn. Nyo kan? Bajée teuh na meulhée boh mari. Bajée peurumoh teuh na meulhée boh mari. Ya, geutanyoe teungku peurumoh geutanyoe pih ipakée taloe takue kadang meukundo 25 manyam bak takue. Ka lagée ranté ureuëng pungo di taeu. Tapi Siti Khadijah, peurumoh Rasulullah, Rasulullah manusia terlebih di dunia nyoe. Saboh bajée meutempé 83 boh tempelan. Keukayaan neuh, 1/10 tanoh di Makkah milék Khadijah. Watée keuneuk wafeuet, watée keuneuk meuninggai, saboh bajée nyang na bak tuboh meutempé 83 boh tempelan. Neukheun lé Siti Khadijah bak Fatimah, "Fatimah, lôn neuk peugah keu lôn, keudroe lôn bak abi droeneuh malée lôn." Hana teujeuet peugah. "Putra, umi lôn peugah bak abi." Neulakée Fatimah nyan. Adak jeuet ija rida nyang neulimbot lé Rasulullah watée neuteurimong wahyu. Ija rida nyan beujeuet keu gafan lôn. Dum nan mi meutuwah. Seudia Siti Khadijah. Maka hana geutanyoe. Maka lôn peugah sigoe geutanyoe hana jasa demi keu agama. Malah geutanyoe tapeubuet agama uroe nyoe bisa meunumpang hidup ngon tapeubuet agama. Hana peujuangan geutanyoe mi. Hana. Geutanyoe berterima kasih, bersyukur kepada ureuëng chik geutanyoe nyang ka geutanomkan iman dalam dada geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe jeuet keu Islam karena abu chik geutanyoe Islam, karena ayah geutanyoe Islam, karena nèk tu geutanyoe Islam. Bebas taudép, seunang taudép karena Rasulullah. Maka hikmah tapeugét mulod mi dan ayah. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong neukeunang, neuingat seujarah Siti Khadijah. Mudah-mudahan geutanyoe taneuikot 100% mungken lagée Siti Khadijah han sanggob, tapi bék jiôh that, bék brat that, meunyolok that. Ayo kah? Bék brat-brat that. Tateupeue leubeh-leubeh geutanyoe kadang-kadang suami geutanyoe teungku, tajaga, jaga wibawa teungku. Meunyoe barokon kadang hana tateupeue seujarah nyoe, deungon ka tateupeue tapeugét mulod lagée nyoe, taubah pola hidup geutanyoe, taubah peunampilan geutanyoe. Udeb di donya nyoe siat sagai. Siat sagai. Kemudian hadirin rahmati Allah, lheueh wafeuet Rasulullah, Agama nyoe geukeumbangkan, geulanjutkan lé para sahabat, sehingga lé ulama-ulama, sehingga ka trok bak geutanyoe inoe, na saboh neupeugah lé Rasulullah, "Antai donya ka neuk kiamat." Nyan, antai donya nyoe ka toe kiamat, teujadi beumacam-macam keujadian. Sehingga geupeugah Rasulullah, "Sayakunu fi ummati ikhtilafun." Akan teujadi teuhadap umat lôn nyoe ikhtilaf. Beda peundapat macam-macam tu. Karu teuntang agama nyang na nyang peugah meunoe, na nyang peugah meudeh. Macam tu. Na saboh keulompok, sabab meunyoe Islam, meunyoe Yahudi Nasrani peucah 72, Islam peucah 73. Nyang 73 nyan mandum seusat, nyang na seulamat saboh, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Na saboh keulompok neupeugah lé Rasulullah, "Wa furqatu qaumin yuhsinunal qaula." Na saboh keulompok narit-narit göt. Hai putra narit göt, baca Quran. Ya. "Wa yusiunal fi'la," brok buet. "Yaqraunal Quran." Keulompok nyoe baca Quran. Ya, nyoe kon keu Teungku bunoe. Kon keu tanyoe Teungku. Itu nyang lagèe droe ka beutôi. Baca Quran, ho nyang jak Quran. Dan meungajak gob mandum Quran, sunnah. Hah? Hah? Apa? Kitab dan sunnah. Yaqraunal Quran. La yujawizu taraqiyahum. Nyan cit. Nyoe payah neupeugah keu lagu lôn tu. Ho cit. Nyoe payah neuboh lam lagu lôn tu. Baca Quran. Quran nyang ibaca nyoe la yujawizu taraqiyahum, hana lewat keurongkongan. Bak babah Quran, Quran. Tapi lheueh baca Quran, hanjeuet kheun sadaqallahul azim. Nyang keu syaitan. Ha. Yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Keulompok nyoe keuluar daripada agama saban lagèe teubiet aneuk panah dari busur jih, gagang jih. Bak babah Quran, bak babah hadis, tapi jih teubiet lam agama. La yarji'una hatta yartadda sahmu ila fuqihi. Han keumbali jih keupada agama sebagaimana aneuk busu hai keumbali keunoe bak gagang jih. Aneuk budé lheueh tatimbak nyan hai woe lé keunoe. Tham tatimbak ngon AK-47, keudeh ju, kon keunoe. Ka. Hum syiraru khalqillah. Awak nyoe adalah sibrok-brok makhluk Allah. Ka? Pakon brok makhluk, sibrok-brok makhluk Allah awak nyoe? Untuk geupeugah. Baca Quran, ka peugah brok baca Quran, gata. Peue huköm khatam Quran? Na nyang peugah siumu udép sigoe wajéb. Na nyang peugah sithon sigoe wajéb. Na nyang peugah sibuleuen sigoe wajéb. Na nyang peugah siminggu sigoe wajéb khatam Quran. Ureuëng meunyoe hana khatam Quran, dosa. Dosa. Wajéb khatam Quran. Keu ureuëng nyang baca Quran nyoe, Rasulullah neukheun, "Tuba liman qatalahum." Bahagia that bagi ureuëng nyang prang awaknyan. Ureuëng baca Quran, neupeugah lé Rasulullah, "Bahagia that bagi ureuëng nyang poh awaknyan." Pham data. Bahagia. Nyoe ka lôn provokasi ron hadis. Wa qataluhu, dan bahagia that ureuëng nyang ipoh lé awaknyan. Ka ipoh geutanyoe nunggu. Bèk ya nyoe bahagia indallah. Tapoh awaknyan geutanyoe bahagia, ipoh geutanyoe lé awaknyan bahagia. Nyan ka hék tapike tanyoe. Nah, putra awak nyoe yad'una ila kitabillah. Mengajak gob kembali kepada Al-Quran dan hadis, kembali kepada sunnah salafus salih. Nyan bak peugah. Hah? Kembali kepada Al-Quran dan hadis. "Wa laisu minhu fi syai'." Awaknyan hana meuteupèh pih ngon Quran. Ajak-ajak gob mantong, jih hana. Ka? "Man qatalahum kana aula billahi minhum." Soe nyang poh awaknyan, ureuëng nyang poh awaknyan leubeh aula indallah ketimbang nyang tapoh. Geutanyoe tapoh awaknyan, leubeh aula geutanyoe indallah ketimbang awaknyan. Ka? Toh tanda awaknyan. Nyan cit, nyan beuna lagu tu. Toh tanda awaknyan, simahum at-tahliq. Tanda awaknyan botak. Nyan eu ju, rata-rata hana ôk kah? Kan duroh jeuet keu profesor kan. Kan duroh gara, mungken kana inong peuet boh sapo, mungken duroh gara-gara manoe junub kadang. Simahum at-tahliq, tanda awaknyan adalah botak. Inoe eu ju botak. Muka-muka hana tateu'oh, ha? Nyoe, ha? Nyoe dhoe. Ya, dhoe meugambe bu, hana tateu'oh muka meujakam nuraka. Peugah gob, peugah ajak ureuëng keumbali keupada Al-Quran dan hadis. Simahum at-tahliq. Tanda awaknyan botak. Nyoe hadis. Hadis. Pakon lagée nyoe neupeugah lé Rasulullah? Nyoe adalah keulompok Khawarij. Nah. Keulompok Khawarij. Khawarij nyoe malam seumayang, tahajud, baca Quran, uroe puasa. Baca Quran, puasa, tahajud. Tapi beukafé gob. Neupeugah lé Ibnu Umar. Kana Ibnu Umar yarahum syiraru khalqillah. Adalah Ibnu Umar berpendapat awak nyoe sibrok-brok makhluk Allah. Pakon awak nyoe sibrok-brok makhluk Allah? Innahum intalaqu ila ayatin nuzilat fil kuffari faja'aluha 'alal mu'minin. Awak nyoe, awak Khawarij nyoe, ayat-ayat nyang neupeutreun lé Allah neualamatkan keu kafé, tapi ayat nyoe awak nyoe ipakée untuk peukafé ureuëng Islam. Awak nyoe. Karena biasa, geutanyoe pakon khanduri mulod. Inoe ka, inoe ka meuikot indatu. Na ayat. Na ayat nyang pakon ka seumah patong. Hah? Karena kamoe meuikot indatu. Ya kira lé awak nyan geutanyoe, ayat nyan keu geutanyoe, nyan keu awak kafé Quraisy nyang hana tem seumah Allah. Pakon han ka seumah Allah ikah, kamoe meuseumah nyang geuseumah lé nenek-nenek kamoe. Nyan keu kafé. Oh, tapeugah lé nyoe pakon droen khanduri mulod, pakon droen khanduri bak ureuëng chik nyoe, sama dia aku, kamoe meuikot indatu, nyan kafé. Hai Wahabi, indatu kamoe Aceh beda ngon kah. Ikah indatu keu Yahudi. Sabab nyang peugét Wahabi nyoe nyang beuntuk Yahudi di Meukah nyan imperialis Inggris, Yahudi Inggris. Indatu kamoe Aceh nyoe ureuëng peutamong agama keunoe. Hah? Bèk macam-macam. Bèk macam-macam. Itanyoe ureuëng Aceh, itanyoe. Na nyang dari Arab, na nyang dari Yaman, na nyang dari Meukah sidroe sapat, na nyang dari India, hah? Na nyang dari Belanda, dari Eropa. Hah? Ka macam ureuëng Aceh, nyang asli Aceh sigohlom trok geutanyoe ureuëng Gayo. Watèe trok ureuëng tanyoe Gayo, Gayo ék keudeh u Takengon, kon Gayo semi Kayo. Kiban yo watèe geu, hah? Trok. Ata Aceh kon Aceh Arab, raya panyang ureuëng. Meubulèe. Laén makhluk nyoe. Hah? Arab, raya panyang ureuëng. Hah? Arab. Cina, putéh-putéh hanseb deungon. Luki. Hah? Bahaya cit nyoe. Hah? Lian trok bèe-bèe raya lagèe keubeue jagat awak Eropa. Lian trok itam klon ceng cong ka karu kole trok India. Ipike ju lé awak nyoe han keumah lé taduek inoe, beurangkat ju keudeh. Utakengeung. Nyang Aceh, pemilik Aceh asli nyang keu awak Gayo. Sigohlom pra Islam. Itu ureuëng teupat-teupat. Nyang taikot ureuëng indatu nyang geupeugah nyoe, pakon ureuëng peugah nyoe, seutôt ureuëng indatu kon indatu kafé. Indatu geutanyoe ureuëng Islam. Maka lé Ibnu Abbas neupeugah, nyoe sibrôk-brôk makhluk Allah. Ayat-ayat nyang neupeutrön lé Allah nyang ayat nyan asbabun nuzul jih kareuna buet awak kafé, sama deungon nyan neutujukan keu kafé, icok ayat nyan ipeuduek ateueh ureuëng Islam. Nyoe nyang salah. Jadi, ono mantong ceramah dari lôn tuan, lôn lakée meuáh nyoe na nyang kureueng beurkeunan. Mudah-mudahan deungon hikmah geutanyoe adakan maulid nyoe, geutanyoe seumaken yakin teuh, kokoh peundirian geutanyoe teuhadab akidah nyang beutôi, yaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Ya, nyang kon Al-Asy'ariyah Maturidiyah, nyan kon Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi, awak Wahabi kiban Teungku, nyoe Ahlussunnah wal Jamaah? Kon. Wahabi nyoe adalah ahlul fitnah, al-mujassimah wad dalalah. Ha, ahlul fitnah, tukang fitnah. Mujassimah, awak peugah Allah Taala meujisim. Tuhan geutanyoe beda ngon Tuhan Wahabi. Tuhan Wahabi rayeuk 30 mètè, manyang 30 mètè. Pat Tuhan awaknyan sideh di aras. 1/3 malam geutreun keunoe donya. Nyan Tuhan awaknyan. Tuhan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, akidah nyang hak, Allah maujud bila makan. Allah na hana teumpat. Kon bila makan hana pajoh, kon makan makna pajoh. Ha. Allah maujudun bila makanin. Allah na hana meuteumpat. Beda. Nyang keujeuet hai mi bèk neucok keu meulintèe, neueu ron janggot panyang. Neupike pane janggot tanda gurèe nyan, kon syèh nyan, nyan janggot nyan teumpat meugantung Iblih. Bèk neucok-cok sagai keu meulintèe, na soe meukawen aneuk, hana ka keu hana, nyang Wahabi bèk. Nyang deungoe ron bèk meukawen, nyoe nyang gohlom meukawen bèk sampai ngon awaknyan. Nyang bèk sampai neujok aneuk keunan nyang ka neubeuh aneuk. Ka beda Tuhan ngon droeneuh. Geutanyoe Allah Taala mukhalafatuhu lil hawadis. Awak Wahabi hana meunan. Nyan ka ilap lom juga keunan. Hah? Nyan saboh. Nyan Wahabi buduk nyan. Saboh treuk nan teupeu nyang paléh that. Nyang paleng paléh awak nyoe. Mak Nabi, yah Nabi kafé. Na tam neudeungoe ron mak Nabi, yah Nabi kafé. Mak Nabi, yah Nabi lam nuraka, cit yah jih lam syeuruga. Boh ku. Hana beungèh neuh. Hai, ron kiban. Meusti peugah mak Nabi lam nuraka kiban. Meusti trok keunoe peugah nyan kiban. Neutrom kah? Trom. Hai mak Nabi, yah Nabi kafé, meunurot Wahabi. Kafé. Hai Allah Taala meujaroe. Allah Taala meugaki, gaki Allah Taala raya that-that dipeugah. Kan macam-macam fatwa Wahabi. Neubuka YouTube. Padub thon nyang ka u likot na fatwa Wahabi nan teupeu, nyang keudroe ureueng inong. Bid'ah pakai BH. Ureueng inong pakai BH bid'ah hareuem. Jadi, kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat lam nuraka. Ubena ureueng inong nyang pakai BH mandum lôn lam nuraka. Na pungo? Na pungo fatwa? Ka lam nuraka. Ureueng inong pakai BH mandum lam nuraka. Geutanyoe nyang lam nuraka, ureueng inong hana geusôk bajèe. Hah? Bajèe hana geusôk. BH na, bajèe hana geusôk, geujak tu bak jalan, ya. Hah? Nyan tamong nuraka. Sabab hana tôp, ha? Aurat. Wahabi ka meunan. Ureueng inong nyang pakai BH tamong nuraka. Maka tidak naik pikir, hai dah pikir. Tapi ureueng nyoe geutem deungoe haba-haba bangai nyan. Geutem deungoe. Tapi lôn nyang paleng sakét lôn peugah baroe keu Wahabi nyoe. Lôn peugah baroe, nyang paleng sakét lôn bak peugah mak Nabi, yah Nabi kafé. Nyoe lôn hana pat peugah, nyoe rot noe han puléh beungéh lôn. Han puléh beungéh. Nyang keu jih lôn sang adak jeuet ka, meunyoe meurumpok bui ngon jih, nyang paih jih ilée tatôb ngon tumbak nyoe. Bui meunoe lôn peugah baroe nyoe. Bui jih ipajoh bak ubi geutanyoe, pageue hana reuloh. Ilop rapa geuh jih jak pajoh boh ubi. Wahabi nyoe ireuloh akidah hai mi meutuwah. Awak Muhammadiyah hana tahlil, hana Samadiyah. Hana masalah hai. Hana ijak. Hana jak kheun sapeue pi geutanyoe, hana ijak. Di awak Wahabi ka meunan. Samadiyah nyan syirik. Geutanyoe tapeugah Samadiyah meuninggai ayah teuh, syirik, bid'ah. Ikot buet Hindu. Nyan buet Hindu, hai Wahabi pungo, pane Hindu kheun la ilaha illallah. Tahlil kan kheun la ilaha illallah, la ilaha. Na awak Hindu kheun la ilaha illallah. Ka lôn peugah cit, meunyoe kiban na neupeugah lôn. Kiban lôn peugah lôn, i meulumpoe teungoh iplueng nah. I teungoh iplueng i meulumpoe. Seung tigra ipeugah i meulumpoe iplueng tapatéh. Saya mimpi lari, berlari, tapatéh. Ilôn kulumpoe beuklam trok u langét kupo, tapatéh. Tapi meunyoe teungoh iplueng ipeugah jih meulumpoe, nyan sakét jih. Nyan ka dempet, ulée ka dempet, utak hana paih, apa. Hai teungoh iplueng meulumpoe, mangkon sakét jih. Nyoe keuh nyoe Wahabi teungoh iplueng meulumpoe. Beudôh ureuëng teuh nyang patéh awak sunnah. Ngon lakoe karu nyan beuningat. Ya gagam. Meunyoe peurumoh droen ka keunong sihé awak nyan, hana masalah, item cre ngon droen. Nyan doktrin. Ka lheueh trok bak lôn nyang ureuëng nyang meulapor kiban cara ngon peurumoh. Maka beuhati-hati. Beuhati-hati, geutanyoe teutap lagée droe teuh. Lagée droe teuh. Islam nyang trok u Aceh nyoe kon ata barô. Islam original. Islam nyang original. Hana peureulée neuragukan. Insya Allah, iéleumé nyang na di Aceh, nyang na lam dayah nyoe, musanad sehingga trok bak Rasulullah. Jadi, 'oh noe mantong, mari neuboh jaroe nyang tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولأخواننا ولأخواتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا وتلامذتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا أتشيه وسائر البلدان المسلمين بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من الكافرين، وسلمها من المنافقين، وسلمها من الوهابيين والشيعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.